otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos esun di mas grandi den natacion te ora aki na Aruba. Nos ta refiriendo na Mikel Schroeder, kende a caba yega for di Paris pa nos combersa cune awe den Time Out. Laga nos bai un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek nos ta combersando cu Mikel Schroeder. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Mikel Schroeders. Mikel, bon tardi. Bon tardi televidentenan y danki pa Claret y Time Out pa tin mi riba e interview aki. Ta hopi contento di ta akinan. Mi ta na Aruba awo, so enjoying mi time na Aruba. Conta nos Kiko Paris 24 ta tabata? Kiko a atraé bo òf bisa bo a impreshoná mi masha hopi mes? Kiko a impreshoná bo mas na Paris 2024? Mi ta kere, klaro, e Weganan Olímpiko ta e event mas grandi di ban bisa di mundu, vooral pa e sportersnan. Anto mi ta kere e village lo ta algo ku a ègt impreshoná mi e mas. E ta manera, mi no sa kon pa splika, pero imagina manera un Marriott i un Hyatt i un Hilton, tur e hotelnan huntu, di tur hende, tur tur diferente pais, bo ta wak bandera di Aruba, bandera di Hulanda, bandera di paisnan di Afrika, paisnan na Australia. E ta ta asina grandi, anto bo ta wak tur hende ta pafó, papia ku otro. E ta casi manera bo conoce tur hende y bo por, ban bisa, papia cu tur hende. Nos tur ta eynan pa, ban bisa, perform pa nos sport, pero toch bo ta papia cu hende di otro deporte, bo ta papia cu hende cu bo conoce caba, por ta cu bo no a conoce, bo ta siña algo di un sport nobo. So mi ta kere esey ta algo echt hopi nice di e Weganan Olimpico y e ta parti di e weganan tambe, ta manera Everybody comes together anto ya mi ta kere esaki ta algo tabata echt hopi nice e piscina tabata hopi nice tambe ta tin hopi spectators ta tin hopi ambiente den e piscina mes so esei tambe tabata algo hopi leuk. Kua ta e parti di mas duro ku bo topa yanda na Paris? Mi ta kere algo ku tabata basta dificil na kuminsamentu tabata E bus of e cuminda, na cuminsamentu mi ta kere nan no a plania cu atletanan ta come asina hopi. Of pasobra mi ta kere di dos of di tres dia malesa cu nan cu nan a caba of nan ta bay caba cu webonan prome cu nan pensa. So ya esey ta e prome cos dificil pa bisa na cuminsamentu pero despues tambe e cos tiki fastioso ta Ku pa bai pulta ta dura 45 minuut, ku no ta algo hopi, ya pa mi sa e no ta algo hopi dificil tampoco, pero si bo ta bai pul dos bia pa dia esei ta tres ora den un bus sinta caba. Pero ya esei tur hende mester a pasa den dje, so e no ta algo ku bo ta pensa riba dje ora bo mester focus of ora di bai pul. Bo sa, nos sa tambe ku e landadónan ei akinan nan a bin ku motor. Tin hopi di nan a laga masha masha bon tempu atras. Abo por a mira den kiko nan a improve hopi? Mi ta kere djis pasobra ta e weganan olímpiko tur hende òf hopi hendenan kier ta kampeon olímpiko, anto nan sa ku nan mester Ban bisa saca nan best performance ever pa yega einan. Anto mi ta kere djis esei a pasa. Hopi hende no a landa mucho bon, pero hopi hende of ban bisa par di hende cu ta campeon olimpico of par di bia campeon olimpico, nan a landa bon. Anto esei ta pasobra nan por a ban bisa perform miho riba e dia ei. Anto ya, awor aki nan ta campeon olimpico. Tremendo. Televidente, laga nos oye un time out cortico asina que nos primer conoci mas cu Michael Schroeders di natacion. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos hunto ku Mikel Schreuder. Mikel, Ismael Santi Esteban, konta nos kon klave tabata den bo preparashon? Mi ta kere Ismael e ta un, well, bo a bisa mi coach di yong kaba. Ora mi a bin Aruba kuminsá den selekshon na djesun aña òf djesdos aña, e tabata mi coach di e dia ei. Anto mi ta kere Nos relashon ta traha bon. Mi tambe ta kere ku ora mi a sali afó di Aruba pa bai estranhero, e tambe a yuda mi hopi. Mi ta kere mi semper ta keda tin hopi kontakt kuné. Ora nos bai weganan grandi òf ora nos bai kampionato mundial e ta yuda mi ku mi trainingnan, mi kompetensianan etcetera. Anto mi ta kere ya esei ta algu Hopi nice ku mi ta haña pasobra sin dje òf ban bisa sin dje mi no ta bai tin coach ora mi bai a weganan òf kampionatonan mas grandi so ya esaki ta algu ku mi ta hopi kontento ku mi tin un relashon grandi asina i bon kuné. Bo sa, malesa tambe ku bo duna algun klínika. Konta nos, kon esaki na bai i pa ken bo duna nan? Sí, so siman pasá ora m'a yega Aruba bo sa, m'a pensa hey por ta mi por hasi algo nice pa e landamento na Aruba. Anto mi a pensa di idea pa hasi un par di swim clinics. So mi a hasi cuatro dia cu tur e muchanan di landamento. Mi tabata kier echt pa nan sinti tambe un tiki con e trainingnan ta pa hasi un training bisa na Merca of na Francia. So loke mi a purba hasi ta, ya, nos, mi tabata purba di run un training manera nos ta hasi na Francia, algo normal. Anto dus tambe purba di yuda nan ku nan teknik of si nan tin problema ku algo, papia di kon importante ta pa ta prepara mentalmente, etcetera. Anto ya, mi ta kere lo bai bast, hopi bon, ami a enjoy e hopi. I mi tambe ta spera ku tur e muchanan a siña hopi. Anto, ya, awor aki tambe mi ta dunando private lessons, private coaching pa tur tur hende ku kier mehora natashon. Mi ta kinan na Aruba pa par di siman mas. So, si mi por yuda ful e komunidat di Aruba den sport, mi lo ta hopi felis di por yuda boso, yuda ken ku ta pa mehora, anto sigui krese e sport na Aruba. Bo ke men si ami ke bai Weganan Olimpico mi mester binse kabo? Sí, sigur. Esei ta prome stap. Despues nos ta evalua despues di esei. Pues, tende, pues kiko, kon e muchanan a haya, pasobra mi ta entendí ku bo a traha ku chikitinnan tambe, kuminsamentu. Kon kon nan a haya bo intervenshon? Kon nan ta kon nan ta mira bo komo un, laga nos por desi, un coach pa nan den momento ei? Ja, mi ta kere pa bisa, mi ta kere pa hopi muchanan, vooral e muchanan yong, mi ta kere mi a hopi di nan no tabata landando ainda ora mi tabata na Aruba, so nan nunca, sigur nan nunca no a na. No a wak mi riba pool na Aruba of tin bia ora mi bin competencia so. Pero mi ta kere ta algo nice pa nan, bo sa, por ta mi ta nan idolo pa nan of mi ta un hende cu nan ta bisa, "Wow, Mikel ta un hende cu mi ta kier ta, e ta un goal di mi," mi no sa kico. Anto mi ta kere ta hopi nice cu mi por, bo sa, enjoy un tiki tempo den awa, mi por coach nan un tiki, duna nan un tiki advice un tiki. Anto mi ta kere, ya, asina nos tur dos ta yudando otro, pasobra mi tambe ta siña. Awor cu m'a siña cu pa coach mucha chikito no ta mescos No, helemaal pa niet. Coach mucha grandi, anto mucha kinan sa un tiki menos cu na Francia, ban bisa, bijvoorbeeld. So mi ta kere ta algo hopi nice pa ta den nan presencia, mi ta mas si m'a haya hopi fun cu nan, pa por siña nan algo, por enjoy tempo cu nan den awa tambe. Anto ja, claro, mi ta contento cu mi por ban bisa ta na Aruba, anto ta e voorbeeld cu mi kier ta pa tur e muchanan na Aruba, anto nan no djis pensa di mi manera, "Wow, Mikel, bo sa, el a bay extranhero, e ta training na, e no ta worry cu nos mas." Anto ja, mi ta kere awor aki mi por mustra nan kico mi kier logra na Aruba, cu ta mustra cu tur e muchanan cu ta train awo, cu ta bay train den futuro, por yega mesun leu cu mi y hasta mas leu. Kico ta haci despues di Weganan di Paris? Awor aki mi ta tumando un break chikito y despues mi ta sigui te cu Los Angeles. Ja, mi ta bay bisa manera normal, bida ta sigui. Mi Bo ta bay cuminsa Paris? Train back. Bo ta bay Francia back? Si, mi mester bay Francia back y si mi ta bay keda einan, mi no ta sigur ainda. Mas si 3 aña na Francia caba, anto e coach cu mi ta coach cu ne awo, e ta bay stop di coaching. So mi mester figure out un tiki kico, si mi ke keda einan, si mi ke muda, unda pa bay, etc. Pero algo cu ta sigur si cu mi kier sigui landa, anto ja, mi kier purba di yega un biaha mas. Wow. Abo di tres Weganan Olimpico ta lomba cabo aki. Si. Di tres, wow. Si. So, cuatro ora ta master. Ja, sigur, mi ta comprende esey. Y corona bo carera tambe como landador. So, segun ningun landador di Aruba tin e tempo cu abo ta tirando na e momento aki. Nunca den historia. No, y esaki ta algo tambe cu mi ta trahando hopi duro p'e. Ta algo cu mi ta dedica mi bida p'e, ban bisa. Mi tin, mi a caba di studia 4 aña pasa caba, mi no ta usando nada di esey ainda. Anto, ja, awor aki mi kier dedica mi tempo, ban bisa, te cu mi por riba mi sport. Anto, ja, no semper ta facil, no semper ta algo cu, ban bisa, mi kier haci pa 4 aña mas, pero mi ta still enjoying it. Anto mi ta kere mi tin hopi mas pa logra cu mi a logra caba, so mi ta bay give it un shot mas. Anto nos ta wak con leu y con bon nos por yega. Televidente, wow. Esaki ta e mihor representante di natacion ever. Nos tin aki na Aruba. Mikel Schreuders, kende tambe por di cuatro Weganan Olimpico na Los Angeles 2028. Increibel, loke mas bunita loke ta haciendo di trece su conocimento pa specialmente pa nos chikitinnan, nos muchanan cu ta den natacion awor aki na Aruba y cu nan ke yega mes of mas leu cu ne, pasobra cu bida ta sigui core den mundo aki y natacion ta un deporte no ta facil, no sa cu no ta facil. Mikel tambe sa esey hopi bon, cu tin biaha bo ta asina duro, bo ta bisa, "Caramba, toch nan a gana mi pa whatever." Pero bo ta den top 10 di 5 di mundo na e momento aki. Mi ta kere cu bo sinti bo mes orguyoso di esey, ruman. Loke bo a haci ta simplemente entrega bo mes pa pida baranca Aruba. Mikel, masha masha danki. Hopi exito loke bo ta haciendo. Sigui cu e bon trabou cu bo ta haciendo, ruman, pasobra cu berdaderamente nos mester di bo.